Di skòrs, pidi skòrsing di tantu luna pasobra tin hopi pregunta pa bai bin bèk. Awe nos a bin aki den pa nos atendé e tema aki, ta un tema di sumo importansia, sigur pa lokual ta trata nos pais i kada bes ku skòrs un reunion esei ta Completamente tur e ministernan ta hacié di e gobierno aki, señor presidente. Anto mi ke hacié n'e minister aki pa por fabor laga nos sinta y atende e problema serio aki. E di dos locual mi tin cu bisa, señor presidente, ta politiconan, parlamentarionan cu bisa cu nos economia ta bon awor aki, señor presidente, su cabes no por ta bon. Si aki rato tambe minister tambe bisa e economia ta bon, nos tin problema serio e ora ey cu sigur nos tin cu bay un caminda pa check kico ta bayendo robes cu e cabes, señor presidente. Señor presidente, pa locual ta trata con. Asignatura di Partido Pais y den caso aki e ministernan di economia cu ta tin, den caso aki e minister aki ma pise bia pasa, so ma tur locual cu bin pisa ta sali, minister duna nan e stoel ey pasobra pa minister ta bay daña su CV como e minister di economia di mas malo den historia di Corsou. Señor Presidente, minister no atende mi, ata minister sinta aki. Economia stanca, desempleo alto, tur hende ta perdiendo trabou. Anto, kico nos debe haci? Sigui sinta cu e minister akinan cu locual tin? Ora nos wak e cifranan cu ta bisa cu economia ta crece cierto despues di 2012, di cual Gabinete Schotte a wordo manda na cas di un manera cu nos tur sa ta con, Ta men so kos a keda bai abou, señor presidente. Men. Ta awor ki mi ta bai mas leu. Pasobra Minister di Finansas a proyektá un kresementu ekonómiko pa aña 2016 di 0.5%. Minister sintá den su banda ta bis'é, Ey, no bo sali ku e sifra ei. Pasobra ami ta pensa di hasi nèt nada. Subi mi avion bai a banda. Mi tin pensa di hasi nada pa ekonomia aki pasobra no tin nada pa sosode pa krese ekonomia awor aki, señor presidente. No tin nada mas ku nan por hasi, señor presidente. Awor, ora ku bo skucha loke nos tin ekonomista aki den sintá, señor presidente, loga ku minister kambia di asiento, duna e asiento. Mi sa bisita kina abo pa sikiera mi bai bek na e deporte ku si mi ta tin fama ku ta beisbòl pa wak ku mi pone dos pida voto señor minister ta kere sinti nan señor presidente pèrdè tur e votonan pasobra si e bai bek kancha di beisbòl ku lokual ku tabata hasi bon por sierto mi mester elogia si ora ku e bai e lo haña dos pida voto sinta nan señor presidente mi ta duda ku su famia mes lo vota p'e señor presidente. Pasobra nan ta na altura ku no ta hasiendo trabou, señor presidente. Ta un bèrdat. Mester papia e bèrdat. Nos tur ta biaha aki den ta un komedia. No tin un momento di komedia, señor presidente. Tin ku bisa kon nan manera. Awor nan mi duna ehèmpelnan di kon e minister aki no tin noshon di kiko ta pasando rondó dje. Señor Presidente, mi ta corda un reunion cu nos a tin cu Minister aki, mi colega señor Jacinto Constancia bis'é, Señor Minister, bo ta bay tene cuenta cu crecemento di turismo pa locual ta trata Cuba? Señor Presidente, Minister bisa ay. E locual ta trata na Cuba ey, nos tin cu hoy tene base coy ta di 2020 ta bay tuma lugar. Señor Presidente, wak kiko e desaroyo di Cuba ta sucediendo awor aki. Ke men e minister no tin pension. Ya Merca a habri un embahada. Tiki tiki pero sigur nan ta comercialisando Cuba. Mañan Dios ke, na lugar di e tiki avionnan cu CTB, no minister aki a bin cu nan, CTB el a bin bi cota cinta spuit awa asina manera te, ta CTB su trabou. E tiki avionnan cu a bin ex aki, tur ta bay Cuba.